الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. الفيديو هذا جينا نتكلموا على السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو هذا نكملوا فيه ان شاء الله التتمه ديال الدرس ديالنا ديال لا جونكسيون. دابا كنا درنا الحصه اللي فاتت سومي كونديكتور تيب 1، دابا غنديرو سومي كونديكتور تيب بي. داكور، سومي كونديكتور تيب بي. فوالا، دونك نمسح هنايا باش ندير دونك سومي كونديكتور تيب بي. فوالا، دونك سومي كونديكتور تيب بي اللي هو كنستعملو فيه لي دوبون كوم لوبور. داكور، كنستخدمو لوبور كوم دوبون. دونك l'atome dopant, et le bord. D'accord. On a 3 électrons périphériques dans la couche de valence. 3 électrons périphériques dans la couche de valence. Voilà. Il y a l'atome très bas. Qui m'a dit que vous avez la couche de l'atome de silicium. Donc la couche de l'atome de silicium, voilà. Donc on a dit l'atome de silicium, atome de silicium, et ainsi de suite. Si, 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 Si. Quand on a l'atome de bord, a la forme triangle. La forme triangle. D'accord. C'est l'atome de bord. Il y a 3 liaisons, parce qu'on a 3 électrons périphériques dans la couche de valence. Avec des liaisons là, liaison là. D'accord. Donc, هذا le bord BR. D'accord. هذا le bord BR. هذا le maille cristallin. هذا le bord donc هنايا هاد السيليسيوم غيدير الليزون ديالو، هذا غيدير الليزون ديالو، وهذا غيديرها، ولكن هذا ما غيديرهاش. دونك خاصو ضروري يدير الليزون مع الالكترون لا. دونك هادي على ليطا نورمال. هادشي على ليطا نورمال، على ليطا ستاسيونير، على ليطا نورمال. D'accord, à l'état normal. À l'état normal. Ça veut dire à la température absolue, qui est égale à 0 Kelvin, à peu près de moins de 173 degrés Celsius. D'accord. Voilà. Donc à l'état normal. À l'état normal. Donc, on remarque que le bord ici, il y a un trou. D'accord. Il y a le bord. C'est à la température normale. D'abord, on chauffe à la température ambiante, à la température ordinaire. D'abord, on chauffe à la température ordinaire. À la température ordinaire, qui est égale à 300 Kelvin, 300 K. D'accord. La température ordinaire. Qu'est-ce qui va passer? شوف معايا مزيان. هذا هو الماء كريستالين ديالي. هذا هو الماء كريستالين ديالي، داكور. هذه هي لاتوم سيليسيوم. فوالا. Et ainsi de suite. Ici, عندي لو بور، داكور. هذا هو السيليسيوم، لو بور غيدير لي ليزون مع سيليسيوم فوازي ليزون هنا ليزون هنا. على température ambiante، شنو قلنا كيوقع؟ L'agitation des molécules parce que عندنا une température trop élevée. Donc l'agitation des molécules شنو غيدير؟ شوف معايا مزيان. La liaison silicium اللي كاين هنايا va casser. Donc غتكاسا ليا à cause de la température, à cause de l'agitation thermodynamique. D'accord. فاش غتكاسا ليا هاد الليزون غيتليبيرا ليا واحد الالكترون، غيتحرر ليا واحد الالكترون. هذاك الالكترون غيمشي ليا لهاد لو ترو، داكوغ، ديال البور، غيمشي ليا للبور. فاش غيمشي ليا للبور، دونك ديك الساعه هاد السيليسيون تقدر دير ليزون مع البور، اي انسي سويت. كاين واحد البور ثاني اخر هنايا، تا هو غتكاسا واحد ليزون اخر، غيمشي ليه واحد الالكترون، وكاين بور اخر هنايا، وكاين هنايا، وكاين هنايا، وكاين هنايا، انسي سويت. داكوغ. حيت هادشي اللي كناخدو واحد بوتي طرونش، واحد العينه، واحد لي شونتيون صغيره بزاف. Voilà.
دونك هنا فاش غتكاسر لي هاد الليزون وغيمشي ليا الالكترون شنو غيوقع ليا؟ غيوقع ليا واحد لاباريسيون ديال ان ترو، غتوقع ليا واحد ترو. داكوغ اباريسيون d'un trou. D'accord, apparition d'un trou. Voilà. La distillation. Je vais traduire comme la distillation. Je parle apparition d'un trou. D'accord. شوف هنا في الدوباج غير باش نتفقوا راح نديرو 10 على بويسونس 16 اتوم دوبور بار سنتيمتر كيب. دونك on par 10 على بويسونس 16 اتوم دوبور par centimètre cube. D'accord? D'accord, voilà. Voilà. Donc, le bord va attirer un électron de la liaison voisine pour compléter la liaison entre le bord et le silicium. Donc, le bord va attirer l'électron de la liaison voisine. D'accord? Attirer l'électron de la liaison voisine. Donc, le bord va attirer un électron de la liaison voisine. D'accord? Donc, le bord va attirer un électron de la liaison voisine. Le bord va attirer le bord va attirer un électron de la liaison voisine. La liaison voisine. Voilà, pour compléter sa liaison. Donc le bord se transforme en une charge négative car il accepte un électron de liaison. Donc je vais vous donner un trait. شوف معايا مزيان. دونك شنو بالامكان ديالي نقول هنا؟ شوف معايا مزيان. لو بور غيأكسبتي ليا واحد الالكترون، دونك غيولي ليا واحد الانيون، واحد الايون شارجي نيجاتيفمون. داكور؟ دونك لو بور في هاد لوكا كيتسمى ليا اكسبتور ديال الالكترون. شوف معايا مزيان، غنكتبها هنا. شوف معايا مزيان، غنكتبها هنا. On dit que le bord, on dit que le bord est un accepteur, des électrons. On note Br-, c'est un ion chargé négativement. D'accord? Voilà. شوف انا كندوبي 10 على بويسونس 16 اتوم بار سنتيمتر كيب. دونك كومبيان ان ترو اللي غتبان ليا في لا ماي كريستال ديالي. دونك كتبان لي 10 على بويسونس 16 ترو تو سامبلومون. دونك il apparaît 10 à la puissance 16 trop. D'accord? حيت كندوبي 10 à la puissance 16 atomes par centimètre cube. D'accord? Trop libre bien sûr. Donc, on peut conclure comme conclusion, dire la conclusion. Par exemple, on dit la conclusion. Donc, je vais vous par exemple, chaque atome de bord responsable de l'apparition d'un trou au niveau de la liaison silicium-silicium. يعني أي atome ديال البور هي مسؤولة على ظهور واحد ترو ياك بالنسبة للاتوم ديال السيليسيوم. داكوغ؟ فوالا هادشي اللي غنكتب. دونك chaque atome de bord responsable voilà donc responsable de l'apparition d'un trou
au niveau d'un atome, d'un liaison silicium. Voilà. D'accord? J'espère que vous avez compris, Michel. Voilà maintenant. وكانت هذه هي نهاية الحلقة ديال اليوم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، ونشوفكم في الحلقة الجاية إن شاء الله.